Itu yang baru ya, warna-warni kayak jaket aku.要用的话，就拿一些面，擦完之后要拍那个湿敷，然后可以变比较怎么样？有没有？
人在下班然后早上睡觉的时候我就会上班都没有出门可是你在室内的话室内也会有一些灯光那我们一般的话也是要擦防晒对那因为室内会有灯光啊然后有时候你会接触到紫外线跟红外线也都要擦防晒对所以你虽然没有出门在室内工作的话其实都要擦比较不会长斑对那你现在其实最缺乏的是紧致度弹力度的部分所以你弹力度是比较不够的那你可以再擦青春露擦完之后可以再擦火肤霜是这一块吗对因为这个的话是刚刚帮你最后擦完之后然后才擦眼霜对那这个的话可以促进你细胞的再生促进新生细胞这个是不是一样颜色的是吗对是一样是这个它可以让你新生细胞比较健康然后可以让你弹力可以恢复那你现在肌肤的弹力的话是这一个肌肤的弹力是58然后弹力的话是比较弱一点点所以毛孔都会比较明显所以你可以加强到紧致度的你会比较好毛毛孔好像好大所以你这个要擦对这个是青春露早晚擦然后就擦护肤霜这样的话比较可以改善到毛细孔一般的弹力的话要像是这样子teman-teman sekarang aku mau beli SK2 ya untuk perawatan muka aku biar clean selong sama beli ini gratis ya beli airnya gratis krimnya terus beli lagi untuk penangkal matahari ya biar nggak mudah kena flek hitam terus gratis tas yang ini harganya 5.880 yang ini harganya 2.500 7天之后啊你购买消费7天之后公司会发给你这个满意度调查你再进去帮我们回复一下跟我们分析的
过的抽奖，那有抽奖可以去参加一下。那你知道怎么回复哈？就按照这个步骤的话，回复完之后，这个再帮我按出去，这样子会划算。你也按打勾吗？对，都帮我按，就是一个星星。对，就是这个。好，谢谢。这样是7542哦，有零钱吗？没有。好，等一下哦。好。两支大鱼。800 lor. Nang 4 juta. Ya jadi iki lek nang omah buruh tandur ngono pirangane. Dulu aku pakai ini ya, tapi udah habis. Yang ini, pakai ini tapi udah habis. Terus ini aku ini tiap hari ya. Tiap hari pagi sama malam selalu pakai. Karena ada flek hitam. Ini enggak pakai sih. Ini yang ini aku selalu pakai. Ini juga selalu pakai. Sama ini yang aku punya, tapi yang gede punya ini. Yang tanggung sekarang ganti model. Segini harganya 5.000 lebih ya, 2 juta lebih kalau uang Indo. Kalau di rumah mampu enggak ya? 2 juta satu botol kecil. Halo, ini enggak ngerti aku harganya, soalnya enggak pernah pakai. Yang selalu pakai ya ini mah aku selalu pakai, tapi sekarang ganti warna yang ini tadi, kayak apa ya. Nah ini sekarang ganti ya warnanya, dulu polosan. Sekarang botolnya ganti warna, keren warna. Oke ya, dan sudah dulu. Ada ini aku di tempat apa? Kios SG2 ya.
habis perawatan, pincel enggak? Habis spa, tapi tadi waktu spa enggak boleh ngambil video ya, karena ada temennya yang di sebelah, itu enggak enak. Kalau sendirian boleh, tapi tadi ada barengan, itu enggak boleh, enggak enak sama temen. Saya belanja, tak tidur belanjaku. 2.500. Yang ini gratis ya. Karena beli ini gratis ini, harganya 5.880. Dapat cerita. Terus gratis tas gang ini kan teman lihat lor, tasnya juga ada merek SK2 ekaran keren. Habis ya 3.800 lebih dikit. Dadah.